anyị na BBC News Igbo ọkwa na anya bụ ụka olili ozu dị n'ọkụ ka anyị nọ ugbu a. Ọ bụrụ na ị na-anya n'ihe onyonyo gị ga-afụ ka ndị ezinụlọ ya si wee gbakọọ. Nne ya nọkwa ebe a ma ụmụnne ya na nwunye ya na ụmụaka ya, ụmụ nwoke mmadụ 3 nọkwa ebe a.